Oi, me a ungil ita sils, e chelechang kuk temel a Meang el Chais. Me sel kot el Meang el Chais a beluu er a Irrai a mla er ngii a sengkio er ngii er se er a 7 el kebesengil a buil er a delongelel a Norman Ngiratecheboet me a Collins Takeo Ngirmekur. E a uriul er a bo lemerek a ikel sengkio el mla er ngii er a Belau el rokui e ng a Norman Ngiratecheboet a ngilai a 429, e a Collins Takeo a ngilai a 416. Ng di 13 el vote a kakerous er tir. E bekord 150 el absentee ballot request. E doltirakl a llechul a Belau e ng a sengkio, e ng mo merek a sengkio, e te mo er a ikel mla er a chelsel Belau, e ng ngar er ngii a 7 el klebesei el dongiil. Mo medechel a ta el Sunday, e ng mo sebeched el mo er a ikel rokui el absentee. Di doltirakl er a chais el tilobed er a Election Commission, e me lmuut er se er a sengkio el sils, e ng ngar er a 91 el sengkio a mla soiseb. E chelecha el ta el Sunday kede expect er tir el nguu a bekord ngar er a 100, 150 el sengkio. A domes er a schedule er a skoki, e ng locha di medal a di chimo el skoki el mei er a Belau e ngii a mo sebechel a orrenges a absentee ballot e mo ulterekokl el uasei ng techa mlengilt el mo kabenor er a beluu er a Irrai. Dirrek el doltirakl er a ta er a Meang el Chais e ng ngar er ngii a chisel a Labor Department er a kabelment er a Belau el uluuchais el uaseng a lsekum ke chad er a ngodech el beluu el oureor er a Belau e mla retire, e soam el kiei er a Belau el melemolem el kiei er a Belau, e ng kirel ngar er ngii a kesengil e ng 10,000 el ududem el ngar er a account er kau er a bank. E a kesechem el melemolem el kiei er a Belau e mesuk er a Social Security er kau. Sel llechul a kabelment er a Belau me a llechul a Social Security a uasei a lsekum ke mo merek el oureor er a Belau e tuobed el mo er a ta er a beluu, e ke di mesuk a SS er kau el 6 el buil. E a uriul er a 6 el buil e ke diak mkiei er a Belau e ng mekimd. E le sel bleches el uldasu a uasei ng di lsekum ng ngar er ngii a ududem el 10,000 el ngar er a bank e ke oisech er a kabelment e ng sebechem el kiei er a Belau, e a lak e ke tuobed el merael. Dirrek el obengkel sei e ng ngar er ngii a llechul a Belau el uasei a lsekum ke oureor er a beluu er a Belau e soam el ngar er ngii a dependent er kau el molai er ngii er a beluam el mei, e ng kesengil e ke mesuk a 15,000 el kluk er a ta el rak. Engdi a lsekum ke ngar tiang kau me a bechim e somiu el melai er a ngelekiu me a lechub e ng ngii di el chad el me kiei el obengkemiu el dependent er kemiu, e ng sebeched el oldak a ududiu el terung el mo engelakl er a 15,000, e ng mo sebechem el kiei er a Belau e oureor me a dependent er kau, ngelekem. Sei a beches el llechul a rechad er a Huiriping, chad er a ngodech el beluu el oureor er a beluu er a Belau. Dirrek el doltirakl er a ta er a chais e ng ngar er ngii a diall er a Huiriping el tirka a mludechem el ngar er a chei er a chelemellel a debel a beluu er a Belau. Doltirakl er tia el Palau Marine Sanctuary Law, e ng mekull a dengar er a chei er a delongelel a chelsel Belau er a bekord ikrel 20 el mail el mo lmuut er a 200 el mail. E ng mludechem. Me ng mla er ngii a kerrekeriil er ngii, e te miltik er ngii el mera el tilemellii a llechul a border me a omenged er a chelsel a beluu er a Belau. Me a kerrekeriil a mle sentence er ngii el mo kelebus el ta el rak e mo meluked er a 501,000 el kluk, $501,000. Dirrek el doltirakl er a ta er a Meang el Chais e a mla er ngii a sel ua lurungulel a Ibedul er a ikel rokui el kloklel er a torker el uasei ng will er ngii el mle kirel ngar er a medal a kerrekeriil e tir a uluuchais el uasei ngike el ngelekel el delegate er a Sonsorol, Yutaka M. Gibbons Junior, me a bechil, redil er a Huiriping, a mle petition er a kerrekeriil el ouchais el uasei ng tir a mo oungerachel a ikel rokui el kloklel a mla mad el Ibedul Yutaka Gibbons. E se er a kot el ureor a uchei er a bo lemerek sel petition er tir, e ng ngar er ngii a ta er a ngelekel a Ibedul el klou el chad el Libu Yutaka Junior, Gibbons Junior, el mle E petition er a kerrekeriil el uasei ngak a dirrek el ngelekel ngka el rubak me a dirrek el lmuut el ta er a ngelekel ngka el rubak a dirrek el lilia ngklel el uasei ng diak di el Junior me a bechil, dirrek el kemam me aki mo soiseb er a chelsel tia el estate er a Ibedul. E dirrek el ngar er ngii a mle mondai er a rubak er a Ngerkebesang. Kid a mle medengei el uasei ngka el Ibedul a dirrek el mle ta er a rubak er a Ngerkebesang. Mla er ngii a mle kora delongelir er a ngar er a mong el a rubak er a Ngerkebesang el kirel a Rois Kebesang. Me ng mla er ngii a udoud el siluk a Ibedul. E mla er ngii a kerrekeriil er ngike el, tirke el bebil er a klobak er a Ngerkebesang el oumera el uasei ng diak el kirir tirka kid el ua Ibedul kuk mesuk a udoud. A mlo er ngii a mondai er ngii e me te milii a udoud. Te di el uasei e re di denguu tia el udoud el me debingii me tirke el tedobech er a rubak el ngar blingelir, me tirke el tedobech er a rubak el ngar blingelir. Tirke el mekekerei el chad er a Ngerkebesang el me a hamlet er a Ngerkebesang a mle file er a petition er tir a dirrek el medal a kerrekeriil el uasei sel ta el miliol el ngiluu a Ibedul a diak lududel a bedengel. Ng udoud beluu er a Ngerkebesang. Me ng kiram el dirrek el me soiseb er a chelsel aika el estate er a Ibedul, e melai er sel udoud er a Ngerkebesang el mo er a beluu er a Ngerkebesang. Doltirakl er a Meang el Chais e a tirka kid el ngelekel a Ibedul me a beluu er a Ngerkebesang a 13 a rengelekel a Ibedul. Dirrek el doltirakl er a ta er a Meang el Chais e a mla mo terrekokl el uasei ng kmal mo er ngii a skoki el mo suebek er a delongelel a Belau me a Huiriping er chelecha el me el buil. Ng di mo suebek er sel 5 el ureor. Suebek er a 5 el ureor el mo er a Huiriping, e kuk lmuut me sel a lsekum ng ngar er ngii a omerael el mo er a Huiriping, e ke mo er a Huiriping, e diak omel ta el Sunday me once a week a flight er a delongelel Belau me a Huiriping, e mo melemolem el mo regular flight. Mo sebechir el ngar er ngii a rekangkodang el ngar er a Huiriping el mei me a lechub e te ngar er ngii a rechad el ngar tia el mo er a ukeruul er a Huiriping me a lechub e ng mo er ngii a rechedam el molai er tir el me oureor e ng mla mo sebechem el schedule er tir a skoki el mla mo ulterekokl. Dirrek el doltirakl er a ta er a Meang el Chais e ng ngar er ngii a llach el tilobed er a Olbiil er a Kelulau er a Senate el ouchais el uasei a lsekum ng mo er ngii a mondai er ngii er a reteru el rubak er a dui, e mo terrekokl el uasei ngka kid el chimo er a rubak a mera el rubak. E ngka el chimo er a rubak a diak lomekerreu er sel uldasu el uasei ngka a mla mo rubak. Me ng dirk okedongall el uasei ng rubak me a lechub e ng teletelel a klobak er a Belau e mla mo ders teru. E a kerrekeriil a kirel mo soiseb e mo terkeklii el uasei ng techa mera el rubak. E ngike el dimlak el mo terrekokl el oeak a siukang el mo mera el rubak, e di ourubak er ngii a mo obals er a medal a kerrekeriil e mo harau, e mo diak el sebeched el olekoi er ngii el uasei ng rubak le ng mo tomellii a llach. Sel uldasu a kmal ulengetmokl er ngii a rechad er a Olbiil er a Kelulau. E mla er ngii a babilngel a Ebil Reklai me a Bilung el mo er a Olbiil er a Kelulau el uasei ng diak moluches a siukang. Tilecha diak el kiriu el mo soiseb er a chelsel. Doltirakl er a klou el kempo e ng uasei a rechad er a kabelment er a llach a diak el kirel el mo mesaod er a siukang, me a siukang a diak el kirel el mo mesaod er a kabelment er a llach. Dirrek el doltirakl er a ta er a Meang el Chais e a llechul a kerrekeriil er a beluu er a Belau a ngike el tirke el osiik er ngike el mo chad er a kerrekeriil, mo judge er a kerrekeriil, a kirel di chad er a Belau. Ngike el common pleas judge. Olbiil er a Kelulau a mla tebedii a uldasu el uasei ng diak el sebechel el mo, mla mo diak el sebechel di chad er a Belau, le mla mo ngesonges a rechad er a Belau el sebechir el mo judge, me te try el amend er a llach e meruul er ngii me ng mo sebechel a chad er a ngodech el beluu el apply el mo chad er a kerrekeriil e kede kongei er ngii. A llach er a ngar er a mong a di mle mecherei sei kid el telengtengil a kerrekeriil, te di chad er a Belau a mo er ngii. Me ng mla er ngii a Judge Ikesakes, e ng mo er ngii a Judge Amador, e ng mo er ngii a Judge Mekoll, e ng mlo er ngii a Judge Rudimch, e mle mlo er bab el mo er a ngar er bab el kerrekeriil, e chelecha ng bechachau. A chad er a Olbiil er a Kelulau a omdasu el uasei ng mla mo diak a rechad er a Belau el sebechir. Me ng kired el open er a chesimer el mo sebechir a rechad er a ngodech el beluu el me judge er a beluu er a Belau. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais a ngar er ngii a dirrek el uldasu el mla tuobed er a Olbiil er a Kelulau el uase kede lmuut el mo eklii a PPUC me a PWSC. Doltirakl er a history er aika el teblong e a PPUC a mesaod a dengki. E a PWSC a Palau Water Sewer, PWSC, Palau Water Sewer Corporation. E a Olbiil er a Kelulau er a bekord a ngar er a 6 el rak er a mla me mong e uid el rak a uldak aika el teblong. Te ulemera el uase aika el teblong a dengai el odak. E kede mo save er a bekord el 9 el miliol er a ta el rak el lorurt aika el kombalii. Chelechang kuk mla change a uldesuel a Olbiil er a Kelulau. Me ng kuk mla mo meleakl. Me a ralm me a sewer a kuk mo ileakl, me a PPUC a kuk mo ileakl. E a doltirakl er a uldasu el mo llach, e sel ralm me a sewer a mo er a eungel a finance, PEA, Palau Energy Authority, el ngar er a eungel a Ministry er a Finance. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e ng mla er ngii a uldasu el kuk dirrek el tilobed er a Olbiil er a Kelulau. Bekord el 15 el delegate er a beluu er a Belau a mle sain er ngii el melodech er a llechul a Palau National Marine Sanctuary. El lmuut el mo sebechel kora ngar er ngii a telengtengil sebeched el mo er a chei. Me ng mla er ngii a klou el public hearing er a Olbiil er a Kelulau er a Belau er chelecha el sils, le 9 el kebesengil a buil. E bekord el 9 el sils el ngar er ngii a rumtok, me a 9 el sils el ngar er ngii a rulab el mo er tia el uldasu er a Olbiil er a Kelulau. A rechad er a meang el chais a mlo mes er ngii, me miltik er ngii el uase ng diak el sebecham el di oderderir a kmal kedeb el taem. Me a rechad er a TMC a mle record er ngii el chelecha el taem e te mengedmokl er ngii el mo sebechir a rechad er a Belau el di ngar er a keblirir e mo mesa telkib er sel hearing el mla er ngii er chelecha el ta el sils. Me kede mo medengei el uase ng ungil a dongchengchii a Marine Sanctuary, a dang ungil a di lolemolem el uaisei. Ng di a kesai el record el kim milai a uase a rechad er a Olbiil er a Kelulau a mle sain er ngii el bekord el 19 er a, or 15 er a 16 el delegate. E a former president er a beluu er a Belau er chelecha el taem e ng Mad Rengebuked a mesisiich el uase tia diak el kired el change er ngii. E kid el rokui a medengei el uase tia el Marine Sanctuary a ta er a ikel bebil er a tekoi el President Remengesau er se er a lorurt er a beluu er a Belau a kmal mle mesisiich el oumera el uase kired el omuul. Kired el omuul er a beluu er a Belau el kirir a rengeleked er a ta er a klebesei. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e a ngike el mle rechucher er a Techekii, Alex Merep, a mla metutk er a remechesil a Idid el mo omeluchel er a dui el Ibedul. Me a meang el chais a mlo metik er ngii el uase a klukuk el 10 el kebesengil er chelecha el ongedei el buil e ng mo er ngii a omelobech er a Alex Merep el mo Ibedul er a beluu er Oreor el mo er ngii er a bai er a Meketii. A rechad er tia el meang el chais a mlo kora okerker el uase ng sebechemam el mo orecord er tia el ngii a klou a belkul historical event er a beluu er Oreor. E te kilengei me aki mo melasem el mo record er tia el teletelel a omelobech er a mo Ibedul. Le oumesingd el mekekerei el chad er a beluu er a Belau a dirkak a ta el lesioning er a omelobech el mo Ibedul. Le Ibedul, a Bedemeklou e a Yutaka a mle Ibedul. Dirrek el doltirakl er a meang el chais e chelecha el mei el Sunday e ng Youth Week. Temir a rengeasek er a beluu er a Belau. Me ng kirir a rebek el mekekerei el chad er a beluu er a Belau el kuk mo oltaut a uldesuir el kirel a kabelment er tir me a osengir el kirel a beluu er a Belau el dekiei er a chelsel chelecha el sils. Aikei a meang el chais er chelecha el sils. E ngak a kmal mereng a suliu el mo sebechiu el tune in e mo ngii er sel public hearing er a Olbiil er a Kelulau el mla er ngii er chelecha el sils. E a rechad er a tirke el oungerachel er tia el blai a mengedmokl er ngii e moldars er ngii el mei er a channel 38 e mo sebeched el mesa el rokui me kede mo medengei el uase kede mo ngii tia el beluu a dak de mecherei me ng di bur er a beluu er a Belau. Sei a Meang el Chais e kom kmal mesulang, e ngak a Joel Toribiong, me sel mle Sunday, e mechikang.